Horas madihita akadongan sapor siaon di bagasan Yesus Kristus Tuhatai martang yang mahita. Adi Tuhan debata na marhabangsa di benua gijang maulate situtuhu pasatranami tuho di sudi asido toloni roham sahatu partikianon. Nuaeng nang tangi honon nami mahatami marsaringar rumai di tonga-tonga ningolu nami. Sesama Tuhadu sa pangalasyon nami holan mengasahun Yesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Hatani debata dihita di bagasya tikion di mana tersurat di buku Pesalmen bidualu ayat 1 ayat 10 songon ma didok disi. Ede sia si David. Ale Jehovah si gongko pami. Masai sangap do guarmu dilihat portibion. Dipati bulhodo hamuliamu ro di atas ni aka langit. Gari siapa mangani aka dakdana dohot aka poso-poso dijadi hokodo parangamu. Alani aka na mangaloho asapa ojapon musuh dohot sitahi sudul-sudul. Molo hutai lihon langit mi aka jadi-jadian ni jari-jarim. Bula dohot bitang aka na pinaulim. Tung ahamannya jolmai ubay pola ditaringoti roham ibana. Jala anak ni jolmai ubay pola diebatiho. Humurang apalauti do ibana sia debata di baikko. Alai ditali-tali hoko muse hamuliao do hatongamo tu ibana. Di pabaki todo ibana gumonggom aka jadi-jadian ni tangamu. Sudero tahe di patuduko tu ibana. Aka biru-biru dohok lobu sudena ro di binatang akana di harangan. Pidong akana ditoruni langit dohot aka deke di laut. Ro di sudena mengisir di laut. Ale Jehovah si gonggo pami. Masai sangak do guarmu dilihat portibion. Olak nido sahakna. Topik ni hatani Tuhanon. Debatata na sangap jalana tibul. Akadongan sapor siaon di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Isi do napatu si pasang apotta. Ima Jehovah debatata. Ulaun ya kana porsia do pasang apot debata. Nang pe ikon tapasangak debata. Sasitong nadang nahuranga sangap ibana. Ala debatatai na sangap jalana tibul dosia mulana. Rodi saling lilingna. Tapasangap pedebata ala tatada do dirita jolma natino pana do hita. Jala ido na ikos sila hono ni jolma diganuk nguluna diganuk tiki. Madok debata na sangap jala na tibul. Akadonga sapur siao tatakasi mataringok tusi di bagasan hatani Tuhan. Na tersurat di buku Pesalmen bidualu ayat 1 10. Ima ede sia si David. Na parjolo na boy si berengota. Ima puji-pujia di hamuliao ni debata. Boy daud tai di ayat 2 ayat 3. Di jauho si David do dison goar ni Jehovah. Di hati dakon ibana do pabuana na Jehovah si gonggom akan atino panay. Dido ibana di edenai masai sangap guar ni Jehovah diliak portibion. Di patibul Jehovah do hamuliaon na ro di atas ni aka langit. Dang adong di sadok portibion guar na sumangap sian guar ni Tuhani. Saluhut na tinopanai maka tidakot sangap di guar ni Jehovah. Tibul do hamuliaon ni Jehovah ro di atas ni aka langit. Mangatasi akan na tinopanai. Patudu hodao ubalga. Usangap debata sia saluhu jadi-jadian nai. Didok di ayat tolui. Garis siapa mangan ni aka dakdana dot aka poso-poso dijadi hokodo parangamu. Alani aka na mangaloho. Asa pau japon musuh dohok sitahi sudul-sudul. Aka doa sapor siao siapa mangan ni aka dakdana dot aka poso-poso rodo pamujion. Hata poso-poso marlapatan hagaleo dota sereponi rohani jolma. Alai di leo debatado gogo tunasida sian akana mangalo Jehovah.
Dipakai di batado jolma na meti manang nagali lau manada hamuliaonna doho papatarhon huasona di portibion. Jala memberitahu taringot tu debata di ganuk humaliangna. Hatamu sudoh sitahi sudul-sudul merlapatan akan napataridahon hadirion na tu debata. Na maralo tu debatado rohana. Dang dipuji na sida debata di ngolu na siganupari. Takas mata boto debatado na mamilik jalama jauh halak nagale siap portibion. Lau pasangapot jauh batuaka na mangalo debata. Jalan nasida di bayan lau pau japon musuh doh sitahi sudul-sudul manang pendendami. Asa unang gabi jol masih gijang roha bina mangalo debatai. Puji-puji tu debata patari dahon ni halak na botosa hamek meton na do dia dopan ni debata. Jalan na mangalo dopak debata asa marhapo satu ibana. Taingot ma jol mana met pe dipakai debata do lau patuduhon lo moni rohana. Mamuji ibana di bagasa kagugoon nasiat debata. Napaduahon dirajumi si David do tung ahaman ya jol may martibako saluhu na pinauli ni Tuhani. Boy tabereng dayat opa satu siya. Di parau si David do saluhu na akan na pinauli ni Tuhani. Di tailihon langit, bulan do bintang. Saluhut akka jadi-jadian ni Tuhani di pamanat ibana. Ditiki di parrohahon si Dapiti dirimangi ibana do saluhut na di bagasa pikiran na. Jala di parhatopot ibana ay ubalga do debatasian akka sude jadi-jadian nai. Jala di dok rohana do masai me do hape jol mai martibak ko bulan. Bintang do dia kana asing na tinopani Tuhani. Irobai tubuh padohan tungahamannya jolmai ubai pola ditaringoti roham ibana jalanak ni jolmai ubai pola dibatiho humurang apalauti do ibana siat debata di baikko alai ditali-taliho ko museha muliau do tato ngamot tu ibana dipabaki todo ibana gumonggom akka jadi-jadian ni tangammu sudero tahe dipatudukko tu ibana aka biru-biru do lobu sudena rodi binatang akan di harangan. Pidong akan di toruni langit do aka deke di laut. Rodi sudena mengisir di laut. Nanang dipaingot tuhita imana tarsurat di buku sada Musa bidu sada 1:2. Didok do disi ia jolma ditoppa debatado songot tumiru rupan debata. Dileo debatado huaso lobi tumibo sia jadi-jadian nana asing. Dileo debatado huaso lau mangarajai sude akan atinopanai. Asa jolmai gumonggom jala marlapatan mai mangaramoti. Majamoton sude na tinopani Tuhani. Taringot tusido na pinatakas ni parpesalmenon. Ima ayat pitu saat tuai siai pabotoh tuhita. Marhuaso do jolmai di bai debata tuaka sude na jina dihon nai. Hape tung ise majol mai martibakon hinauli ni saluhut jadi-jadian ni Tuhani. Alai takas mata boto. Daodo pe utibo huaso ni debata sia jol mai. Ibana do na manoppa jol mai rodi saluhutna. Napatuluhon masai sangap do goar ni debata dilihat portibion. Boy tabereng ayat 10. Edeni sidapi na dibidu aluon. Di pa ujung do padohan ali jahu basigong pami masai sangap do guarmu dilihat portibion padohanon mangedehon hasokalan ni jahuba jala pangarimangion ni sidapi na masai bagas taringot tuhaso ni debata na masai belga sigonggom saluhutna kadoa sa porsiaon dinatinai-lihon ni sidapit akan natinopani Tuhani marhite-hite ido di papuji-puji ibana debata. Di hati dakon ibana do debata na sangap jalana tibul. Alani takas mata peo padohanon. Halak na say mamuji-muji debata. Dang adong tikini lau mamuji-muji dirina. Amen. Martang yang mahita.
Tuhan di mata perholong roha, jala parasi roha na sumurung. Maulati si tutu pasa teranami tuho di sudi padongan yomu saat tu partikianon. Nungatakas behutang yo kami Tuhan hatami. Asima roham, sai odio kami di bagas hato dim la mangulahon na hobar Tuhan hatami. Sai pargugui hami iring-iring jala tugu-tugu. Sesama Tuhan dosa pangalasan nami. Olah mengasahon Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita saluhna. Shalom.